मसागी चाही हुबुद्रागा माथोई सुरबा रामनाथ कोविंदबु लेबाक असिगी तरा मरीरक सुबा स्टेट प्रेसिडेंट ओइना चीफ जस्टिस JS खेहारना वाशक लौख्रे मणिपुर लैरिबा डॉक्टर की अवाटपा मेंशनबा डॉक्टर चहुम अथुबा मतमदा लौरगनी हाइना हेल्थ मिनिस्टर जयंत कुमारना फोंदोख्रे यलहौमी सिंगदा कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन पीगदबनी हाइबगी डिमांडा महिरोई कयाना ह्यूमन चेन सेमदुना खोंजंग चंगसिनख्रे अमसुंग नेंगनेंगा खोंसाई मिहाट की मतांगदा कस्टमरी लोगी मखादा खोंसाई इनपी टेंगनोपलना KNA गा यानाबा पुरखरे मैम खुरमजरी अदोम नेंगबिरबस इंपैक्ट न्यूज नि आई रिना थिंगुजमना हौजि पुंजा सिफाउबगी मरोय पाउसिंग मियाम द पिजरी रामनाथ कोविंद लेबाक असिगी तरा मरीरक सुबा प्रेसिडेंट ओइना वासक लौख्रे पार्लियामेंट की सेंट्रल हॉलदा पांगथोकपा मरु एबा फंक्शन अमदा इंडिया की चीफ जस्टिस JS खेहारना थबक पाइबगी वासक अदु लौखी वासक लौरबा मतुंग महाकपु इकाई खुमनबा उटपा ओइना गन सैल्यूट कुनगा माथोई सुकापकी मसिगा लोइनना KR नारायण की मथंगदा कोविंदना अनिसुबा दलित प्रेसिडेंट नि वासक लौबगी थौरम अदुदा ngasi प्रेसिडेंट फमदगी पोथाख्रबा प्रणब मुखर्जी वाइस प्रेसिडेंट हमीद अंसारी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी लोकसभा की स्पीकर सुमित्रा महाजन यूनियन मिनिस्टर सिंह गवर्नर सिंह चीफ मिनिस्टर सिंह हानगी प्राइम मिनिस्टर सिंह वेटरन BJP की लीडर LK अडवाणी BJP की चीफ अमित शाह कांग्रेस प्रेसिडेंट सोनिया गांधी ने चिंबा लुचिंबा सिंह ने सरुक्याखी प्रेसिडेंट कोविंद की अहानबा वारोलदा महाकपु लेबाक असिगी प्रेसिडेंट ओहनबिरकपदा थागतपा फोंदोखी महाकना हाई डॉक्टर राधाकृष्णन डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम अमदी प्रणब मुखर्जी ना चलंबा लंबिदा महाकसु चटकनी महा हौजिक लेबाक असिगी मियोय कोटी चामगा कुनगा मंगागी मिहुट ओइरे हाइना महाकना मखाताना फोंदोखी मसागी चाही हुंबुद्रागा माथोई सुरबा कोविंद उत्तर प्रदेश की कानपुर देहात डिस्ट्रिक्ट तगिनी महाकना प्रेसिडेंट की फम असी पुद्रिंगैदा बिहार की गवर्नर ओइरमी महाकना BJP दगी कारकपा अहानब्रा प्रेसिडेंट सु ओइरी महाक इंग्लिशिंग अमगा चमापल मरफुतरा माथोइदा BJP दा यावरखी महाक इंग्लिशिंग अमगा चमापल मरफुतरा मरी दगिना इंग्लिशिंग अनि सुपना तरुक फावबा राज्य सभा की मेंबर सु ओइरमखी रामनाथ कोविंद महा की अहानबा नुमित असिदा राजघाट चतुना महात्मा गांधी बु इकाई खुमना बुतकी मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की ngasi मंगानी चनबा नुमित्ता हेल्थ मिनिस्टर L जयंत कुमारना मणिपुर की वाटलिबा डॉक्टर सिंह मेंसिनबा डॉक्टर चहुम अथुबा मतमदा लौरगनी हाइना फोंदोखरे हाउस द चथरिबा क्वेश्चन आवर्डा MLA के मेघचंद्रना PIC गा मरी लेनना पाइखलकलिबा पुखलकलिबा वहांगी पाउकुम ओइना हेल्थ मिनिस्टरना पाउकुम असि थमखिबनी क्वेश्चन आवर्डा MLA के रंजीत सिंह अमसुंग ओक्रम हेनरीना मणिपुर गवर्नमेंट की एम्प्लॉई सिंगदा तरेत सुबा कमीशन की पे नत्रगा मानबा पे पीनबा थौरांग लैरब्रा हाइबा वहांग पुखलकी वहांग अदुदा फाइनेंस इंचार्ज पाइरिबा Y जॉय कुमारना हौजिक फाउबगी ओइना लैत्री पीरोय हाइबदी नत्ते खनरी हाइकी MLA ओक्रम सूरज कुमारना एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज ता थबक तानरिबा मियोय कयाना रजिस्टर तौरबगे हाइबा वहांग पुखलकपगा लोइनना थबक चंगबदा चाही हेना कोमथोकपगी पॉलिसी लैब्रा हाइनासु सप्लीमेंटरी वहांगसु थांगलखी वहांग अदुदा लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट मिनिस्टर TI राधेश्यामना चाही असिगी जनवरी थागी अरोइबा फावबदा थबक तानरिबा मियोय मसिंग लाख 9,13,13 का शुपना मरफुतरा निपान लैरे चाही सांगदोकनाबगी मतंगदसु येंगशिनगनी हाइकी मसीगी 7 पे कमीशन से इंजॉय तौननबगी लैत्री हाइबसे अदुम तोकद्रोब्रा यारगदी मसी खरा थुना मसी खुदोंग चाबसी फंगननबा होनबीबा यारोइद्रा सेंट्रल गवर्नमेंट की 7P की मतंग सिसु मोगी कनोसी ऑर्डर से पूरा कंप्लीट इन द सेंस मागी अलाउंसेस ने सिमा करिगुम खरा कनो तो दबना बहु डिसाइड तो दब खर लेरी कंसीडर तो दब नते सोय कंसीडर तो गनी अदुगो टाइम अंद कनो दुदी अखोय खितंग तोरो मतुंग देदा एंड अमुक ऑनरेबल कोगी मेंबर सिंग दा आई कोन अमुक सिगे अखोय खितंग तोरो मतुंग दा आई कम्युनिकेट तो जिके हाइन सुमाइनो आई थमजरी
Question hour loibaga Deputy Chief Minister Finance in charge Y. Joy Kumarna discussion and voting on demand for the grant tatongan tonganba department marigi apunba lupa koti lising amaga chani humbudra mathoi lakh tara humdoi ga lising humbudra mapan senfamgi khanaba amasung pass tawnaba house ta thangatki amadi hairiba demand mari asi house amata oina yanaduna pass tawki thangatki ba demand sing adudi demand number taraga mathoi Medical, Health and Family Welfare Services, demand number Taragahumdoi, Labor and Employment, demand number Taragamari, Department of Tribal Affairs and Hills Development, Amasung, demand number Taraganimpan, Animal Husbandry and Veterinary, including dairy farming ni. Thangalakiba Department Mari Asigi demand singda opposition ki MLA K. Joy Kishan, K. Ranjit, T. Lokeshwar and Loken, K. Megachandra, Okram Suraj Kumar, D. Korungthang, D. Thaisi, Mohammad Yazur Rahim Amasung, R. K. Imona, Policy Cut Pukhatki, MLA Singaduna, Medical Gida Ising Ichaugi Matungda, Laina Tina Sandorakpa Thingbang Ngamdaba, Hospital Achoba Singda, Kuchu Kulai Matik Chana Laitaba, Transfer Policy da Charak Chahingnaba, CIC, PIC Ningtina Yingsintabagi Wafam Pukhalaki. Labor and Employment ki cut policy da Thabak Fanglaba Singbu Employment Exchange dagi Ming Kaktatpang Ngamdabagi Wafam Su Pukhalaki. Tribal Affairs and Hill Development Amasung Animal Husbandry gi The MLA Singna Travel Benefit Scheme Sing Ningtina Chalaibang Amdaba ADC Sing Ningtina Matau Tobang Amdaba Poni Sagol Kannabagi Plan Sembang Amdabana Chingba Wafam Sing Pukhalaki Akoina notice Thana sar Sarkar Sina Sexual Hogdabadagi Narang Akoigi Mamal Yam Lava Manipuri Prajama Lahidre Nasi Khabar Loy Yawarisher Makal Makalgi Oiba Laina Mam Shandorpa Khabarda Prajamayam Kolau Sham Lak Pasar. Other Masde the Sarkarna Prajamayam Nunang Liba, Prajamayam so open Ladiba Mashi Kari Prep Logbi Gesar. A quite Manipur Ladiba, rural area the lady was in the urban area the lady was in the Taba. A quite rural area that sing the Manipur Yarapa Kungang sing the Community Health Center, Primary Health Center. Tongan district headquarters the Leriba, hospital sing sida, high riba staff sing sina, Lainana Bahabatai, Quaterna Singba, Basibum Basi, Matik Sana later, Badona, Laiba. Community Health Center, Madalabam Topa specialist say, Maruina, Amata Laitaba, Laitiba to the side honorable minister of the PB, other I know honorable minister Kipuning Center, speaker Kutanga, I quite specialist the Maruina, Dainigi, doctor say. Specialist amatang di ay masima pihaningi. State asida Japanese encephalitis na maram oiraga miyoi ani scrub typhus na maram oiraga miyoi ama sikhi haina Health Minister L. Jayanta na phongdokre. Wafam asing asi taramathoi suba Manipur Legislative Assembly gi numit mangani suba numita demand number Taramathoi Medical and Health Family Welfare Services ki tongan ba MLA Singna cut motion thangalakiba adugi clarification thamkiba aduga mari lenana Health Minister L. Jayanta na phongdokibani. Minister L. Jayanta na haikibada handaki ichaugi oiba awaba hanjin na thengnakiba aduna maram oiraga miyoi kaya Japanese encephalitis, scrub typhus, dengue amasung swine flu na maram oiraga miyoi kaya misimina yawhanki adubu Health Department sort amadi long term policy measures kaya ama paikhatpa leikre loinana state asigi oiba monitoring cell amasu hangle haina Health Minister na makataki State asigi oina Health Department ki oina PG Dr. Kuntra Leire loinana Dr. Singh asi State asigi tangai fadana award pa leiriba mafam singda athuba matamda thanaba tawragani haina Minister na House ta phongdoki oiba award pa Leiba loinana system gi oiba asoiba kaya leibana state asigi health sector da award pa kaya mayoknari award pa sing asi miyamna matam kharagi oina khangminasi haina L. Jayanta na member singi pukning chingchinki Medical, Health and Family Welfare Services ki demand Khanabada MLA T. Joy Kishan, K. Ranjit, T. Lokeshwar and Loken, K. Megachandra, A. K. Mirabai, D. K. Korungthang, Mohammad Jafur Rehma, Albert Alfred Yamthong Haukipna cut motion pukhatki. Ngasi tangkunya mangagi pung tara bhauki manung da laiba makalgi latest information da laibisi dengue habela
मी सिबी पाउदी अखोई डॉक्टर की रिकॉर्ड हौजी फाउदी लेते अदुबु लेत्रगसु मसे लेसे नंबर ऑफ अफेक्टेड पर्सन सिना सोहल ले हदना अखोइना कोई थाजब मखलिसे नुपा द कुंट्रा मरी नुपी द तरा तरे the number of affected villages 16 11 Chuchampu Kakching Dama adigi Impal East ani adigi Impal West amma Sanabati amma smite on chart slere Japanese encephalitis madigi chart yare masin number of dates thawale amaga Chuchampu di amaga hauju fawda ani leite habigi record lei adigi scrub typhus saidana yamna khoi Facebook to so ngarang ngang sin utpade thenai yam tin akhoi ki covid tin su man ba ki mong man ba yamna sana ma chui keno yaw ba amana chip de ki ne hadana later ba ma masi ma yawi the influenza A H1N1 ai si yamna haina ba swine flu na haibu ki matu ki makhallam ni ado masina number of days se hoju makti masi yam confirm du idri masi impalist ki suspected that case ama laibu ki paulai affected village na ani ni number of affected person ani na du smart on sigi mayam se mas investigation chathari ba ma sum hoju sumukta hostel le ra ba makli ana ba ten Labor and Employment की demand discussion da MLA kaya cut motion tham ki bagi clarification piraduna Minister Thokchom Radeshyamna Labor Department की ओइना थबक लौबदा खंगना जानब मियोइदा पीखिबा लेते हाइना सेंगदोरकली नाकालमरोमदा Labor लिसिंग हुमफुदा डिपार्टमेंट कार्ड इशू तौख्रे लोइनना वेलफेयर स्कीम कयासु फंगहनबा लेख्रे हाइना मिनिस्टर राधेश्यामना फोंदोकी सही बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग है बिसरा नुंग थुगाय सु यावरे उ सुबु सु यावरे युम साबगा कंस्ट्रक्शन मरी लेना बसे लोइना दुम यावे अदुम डेफिनेशन बाय बिजा अदुगा अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर हाइबदुरा असai अतोप मयाम लोइना मक्ति यावरे एक्ट कुन मंगा लई हाइजबदो अदुगी मखादा असai हुजि के RSBY की लिसिंग कुथ्रा फंगबसो डिस्ट्रिक्ट ता अनऑर्गेनाइज्ड लेबर कांगु रजिस्टर तोबे हुजि के अमा लेबर रजिस्टर तौबदना कंस्ट्रक्शन की दुना अखोई लेबर डिपार्टमेंट तौबदमने अदुगा अनऑर्गेनाइज्ड कांगु तोंगान तोंगान यूनियन सिंगजना DC दा डिस्ट्रिक्ट ता मदु याम फजन तौरमदे अखोई चिठी इरगा कौरगा सिनगेना हुजि अखोई स्टेप पाखत छ होनजरी Yelhomi Singda constitutional protection pigadabani amasung miyamda election ki politics tawbiganu haina lamdamasigi mahiroi kayana khongjang changsinkhre Kanglaipak Students Association KSA na sinduna Chatkiba khongjang aduda Imphal East ki Royal Academy of Science Pioneer Academy amasung International Modernized Academy ki mahiroi kayana human chain semduna lamdam asida mitop miyan chana mapu oiba yaroi haiba kholauga loinana Wangkhai Andro parking da khongjang adu changsin kibani khongjang adu da saruk yakiba KSA gi secretary public grievances Suras Khangembam da phongdorak pada lamdam asida khundamina riba yelhomi singi hak kanna bagidamak mahiroi loop asina Manipur gi governor da memorandum amashu pisinkhre memorandum adugi matung ina constituency nipan da yelhomi singi seat reserve thamba electoral roll da pansin khraba mitop miyancha singi maming lauthokpa haiba wafam sing yauri haiki Ano balengak asina assembly phamlingai matam asida yelhomi singbu protection pinaba thaurang lokhat piduna yelhomi singi phangpham thokpa hak adu phanghan biyu haina mahak na makata ki अखोई लेबाक म्याम मऊ सिंजरगा कागेबा मिनिस्टर MLA सिंगना अखोइना चंगजेलिबा खोंजंग असिगी मरमदा कइमो पुखतबा हेबसि याम लाइबक थिबनी केसेगी माइकैदि हाइजनिंगी अखोइना हंजनिंगमदि अखोइगी इसागी हेक कंजनब की दमता खुंजंग चंजन मतमदा करी मरम के मखोइगी सपोर्ट याबिद्रिबनो मखोइगी सपोर्ट पिबम थोकदबरा हाइबसे अखोइगी हंजलिंगी ममांग मांगदेगी लेप लाइतना संजल लेबा खुंजंग असि अखोइ ngasi वांखै परिंग द लेबे स्कूल जिंगना अखोइ संजन जबनी अखोइ मखाताना करिउम्बा ngasi दगिना असेंबली लोइद्रबा उंग असेंबली द केएसए की संजलिबा एजुकेशन जिंग मतंग द असेंबली द पुथोकपिरक्तब तारगदि अखोइगी मखाताबा थोक खुदिमक्ता लेपक हरमक कोवल नाइदना एजुकेशन मखन मखागे एजुकेशन संजलकन KSA na changsilakliba khongjang asida Thoubal district ki oina YJC College Progressive English School Lamding High School Royal Academy Wangjingi mahiroi na su rally chatuna amadi human chain semduna khongjang changsin ki Imphal East ki oina SI Academy Heli English School Sacred Heart Higher Secondary School Eden Public School Saint Sebastian High School Brighter Academy Blazing Daffodil Academy Covenant English School gi mahiroi singna su tongan ba khongjang kaya changsin ki
मोरेदा हौखिबा तांग कुनगा हुमदोइदा KNA गी कादर अमना नेंगनेंगा खोंसाइबु नोंमैना कापतुना हातकिबा थौदोक अदुगी मतंगदा खोंसाइ इनपी टेक्नोपल डिस्ट्रिक्ट मणिपुरना लैखिद्रबगी इमुंग मनुंगी महूत सिंदुना KNA गा फमिनरगा कुकी कस्टमरी लोगी मतुंग इना यानबा पुरखरे हाइना खोंसाइ इनपी टेक्नोपल डिस्ट्रिक्ट मणिपुरना थादोरकपा चेरोल अमना खंगहलकली चेरोल असिना मखा तारदुना थौदोक असिदा चेनरीबा पार्टी असिना हेमखा तुंगदा असिगुंबा थौदोक थोखंदबा तोलथे चथखिबा थोंग अदु सेंगदोकपा अमसुंग कस्टमरी लोगी मतुंग इना खोंथांग कया लौखतुना यानबा अदु पुरखिबनी हाइरी नाकलमरोमदा नुपी मचा असिबु हातपदा चेनरीबा ससातना यावरिबा कुकी नेशनल आर्मीना थादोरकपा चेरोल अमगी मतुंग इना थौदोक अदुदा यामना नुंगाइतबा अमसुंग इमुंग मनुंगी अवाबदा सरुक यारी हाइना फोंदोरकली लुप असिगी चेरोलना मखा तारदुना थौदोक असिगी मतंगदा चेनरीबा अदुगी मथक्ता आइनगी ओइबा खोंथांग लौखतपबु थागलकली खोंसाइ इनपी टेक्नोपल डिस्ट्रिक्ट अमसुंग लैखिद्रबिगी इमुंग मनुंगना कुकी की कस्टम गाक्तुना यानबा अमा पुरखिबबुसु थागतपा फोंदोरकली खोंसाइ इनपी टेक्नोपल डिस्ट्रिक्ट अमसुंग KNA ना पार्टी अनि असिना यानकिबा असिबु गवर्नमेंट NGO CSO सिंगना रेस्पेक्ट तौबियु हाइना पाउजेलकली चाही तराग निपान खक्तंगाइरिबी नेंगनेंगा मसागी मयुम मक्तदा नोंमैना कापतुना हातखिबगी थौदोक अदुबु ऑल मणिपुर वुमेन्स वॉलंटरी एसोसिएशन अमावोबाना थादोरकपा चेरोल अमदा यानिंगदबा फोंदोरकली थौदोक असिदा चेनरीबा मरा लैरबा मिसक असिबु गवर्नमेंटना अथुबा मतमदा चैराक पिबियु हाइना चेरोल असिदा मखाताना खंगहलकली DM College of Arts da Mahiroi Amabu Sashinaba Receipt Sijinaduna Ming Chalhallamba Nupi Amafare Mahiroi Adusu College Dagi Tanthokre College Asigi Students Union gi Mahiroi Singna Paraba Nupi Adu Yai School Yumnam Lekai Dagini DM College of Arts Students Union gi Magazine Secretary Yaifabana Faraba Nupi Asina Sasinaba Ming Chalamliba Mahiroi Aduna Yaripok Dagini College asigi ahanba semester gi ming chanba asi June thagi tang kungani thoidagi haukibani Mahiroi asina college ki class saruk yaba haurakpa matamda mahaki roll number kaurakpada Mahiroi amana toina khumlakpadagi wathok asi khanglakibani haiki Mahiroi sing aduna faraba nupi adusu union asigi member singna mayumdagi kaukhatki Mahiroi aduna Pairam kiba Sashinaba Ming Chanbagi receipt aduda mahaki maming mathaga roll number gasu iramki Senglaba thamoiga loina chatharibe mission gi process sibo aranba mayon puthoknaba masagi maranai nungaijanaba paisa khara gi damukta yamna mawong lujadaba thawongda angangudagi paisa khara lawraga college asida admission tawigani haiduna fake ki receipt saraga college asibu lebak mayamda ikaiba piba amadi lehoriba satra singda yamna lemjadaba thawong asibu sanabiyona sandoroknabagi horokpham amusu oheliba idom cha asina karigumba college asigi student union amadi lairiba general student singsida numit tareni gi manungda subasariba mi si puthokpirakta batargadi union gi site gi amadi lehuriba manipur gi satra gi dongti yaifana khaliba student organization da wakatlaga baru tholokpa afabate gi daito de idom cha amadi magi mung manungna pugudabane haibasi union gi site gi pujage DM College of Arts की प्रिंसिपल सरंगजीत खुंद्रा पमना Mahiroi Ming Chanbagi Thabak asi entrance exam tawduna merit list ta khanbani college asigi website amasung notice board ta khangatlaba Ming Chanba yaraba Mahiroi singi Ming thetuna mamang thagi tang kungani thoidagi Ming Chanba hauki Mahiroi amabu Ming Chanbigani haiduna sel lauthoklaga sashinaba receipt pishilaga College kahal lamliba asi yamna laibak thibani January singi mathakta logi oiba khongthang laukhatnaba thabak paikhatlagani haina phongdoraki Masidi masu mana suaran batabak tu da yaubane na idi khanjai backdoor dagi mingchan ba ya de hana khoisi merit ta 1000 se lowne haibase akhoina website ta thagale magi select list thagale ngang sing sina hairiba makhoida gi namthak to biriba mi sing sina haibida thajaruba se laiba yam thibani mohoina moi madu tawroi da thabakni khoigi college da di chanba suya yaroi ama boire maramdi he is also guilty principal amoina asiugumba ran bathabak torumba asi masigi matangda police ta wakat patabani khoigi di madu gi thigat pinaba tawham thokpa khoigi di college gi side gi di soidana tawragani
Handak Chahigi Jawaharlal Novodia Imphal East Yaralpata Class 6 da tamnaba admission test pangthokraba matung tongan school kunga maridagi khallaba mahiroi nifuga tareti sasinaba certificate sizinaramba amadi district cross tawbana chingba aranba kaya tawramliba asigi matangda mari leinaba singna meeting changbidrabadi akanba khongjang changsilagani haina Students Union of Kanglaipak Shukna Cherol amada demand torakli Oza Singhi transfer taubaga mari lainana mahiroi singhi protest yaudi haiduna fubire haina ngasi pauche singda fonglakpagi matangda Ananda Singh Higher Secondary School gi principal na sengdorakli ngasi nongmeibungda leiba school asida pangthokiba oja singhi mifamda saruk yakiba school asigi principal Konthauzam Sumatina tha asigi tangkun marida school asigi mahiroi maselgi marakta khatna chainaba thokpadagi oja sing yauna mahiroi singhi marakta yanaba puraktuna mahushagum class chathaba haure mahiroi singhi marakta khatna chainaba thoklakpa aduda oja singna khamba ngamdabadagi Imphal East Police personnel sing kauduna khatnariba mahiroi sing adu principal gi kada chamthokna hanki thodok aduda yanaba purak Khidaba amadi communal oiba maongda pauche kharada fonglakpada angakpa poi thodok asina maram oiraga school karaktaba mahiroi singna mahushagum class yauranaba mahakna appeal tawrakhi Pongna pham amadi Sangai Express pauche da hongbirakliba wafam ase school gi oja singna yamna angakpaga loinana nungaitaba poi Yanaba Purakre Haibasi School Authority Amasung Yanaba Purakriba Satra Singi Maikei Dagi Natraga Imphal East Police Ki Mapam Dagi Sena Kangbi Yagani School Authority Gi Maikei Dagi School Karakriba Satra Satri Singna School Gi Uniform Setuna School Karaknaba Mediage Thongda Kanganjari Nambol Higher Secondary Gi Leiriba Oja Kunga Mathoi Gi Manungda Oja Taraga Mathoibu School Asida Post Laite Haiduna MJL Pidabadagi Oza Singna Cease Work Strike Changsin Kiduna Mahi Tamba Fangdraba School Asigi Mahiroi Singna Rally Chetuna SDO Nambol Oiriba Chandam Boboda Memorandum Pishinkre Hesitation Asiga Mari Lenana Nambol Higher Secondary Students Union Gi Social Activist Secretary Ranjitana Fongdorakibada Haukiba Irai Numitagi Mahi Tamba Panglaktraba Mahiroi Singna SDO da Memorandum Pishinba Aduda SDO gi Maikaidagi Soidana Mating Pangani Haina Thajaba Pirakpadi Leire Adubu Atuba Matamda Tabakta Onthok Piraktaba Tarabadi Akanba Khongjang Sangsilagani Haina Fongdoraki Sum Matamang Lerpadagi Ozasing like Tapi Adabadi Akwai the SDO the memorandum ama pishan bane SDO ge officer sar na ju akwai gi namakta mating chang pange khot ke na thaja ba thambire asigum thaja thamaga na SDO ge officer oiba sar na ju akwai thaja manghan bida ba adu oja sing na makoi gi apam na phang de ha na akwai makha ta na akwai gi like tapi da ta ri akwai ahe makhong jang English Singani Tara Taruki batch da Laukiba Constable gi fall July tha loiba faubada lengak asina Khanghandrabadi August ki tang amadagi akanba khongjang kaya changsilagani haina All Manipur Police Constable Male Civil Baiba Vosi completed fresh candidate 2016 10+2 gi Maikaidagi Fongdorakli Manipur Press Club ta Paumi Singa Unaba Amada Loop Asigi General Secretary Mani Chandra Chanabamna Fongdorakpada Manipur Government na Police Constable Launaba Pangthokiba Thabaki Fall Fauba Haidok Tringaida Jailer gi post Launaba Thabak Amuk Kaukibasi Laibak Thibani Thabak Lauraga Haidoktana Thambagi Chanabi Asina Takpadi Lengak Asina Miyambu Apang Basiri Haibani Anoba BJP na Luchingba Lengak Asina Fongdorakibagi matung ina chatliba tha asigi manungda constable lawbagi fall lauthok lagani haiba wafam laikrabani maramaduna tha asigi manungda thabaki fall khanghandrabadi akanba khongjang kaya changsilagani haina candidate amasung parents singa amata oina yanare haina Fongdoraki ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯊꯕꯛ ꯂꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯥ ꯊꯥꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯗ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯑꯁꯤ ꯆꯪꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯪꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯦꯖꯤꯇꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯥꯒꯁꯀꯤ ꯗꯦꯠ 1ꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯪꯁꯤꯡ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯅꯤ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯑꯁꯤ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯝꯄ꯭ꯔꯣꯃꯥꯏꯁ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠꯁꯤꯡ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯟꯅꯖꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯖꯕꯅꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯒꯤ ꯌꯥꯁꯟꯅꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯖꯨꯂꯥꯏ ꯊꯥꯁꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯏꯟꯐꯣꯔꯝ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ CSOꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯁꯧꯒꯠꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ
आयुष डिपार्टमेंट मणिपुर थोप चरोल एकेडमिक सेशन 2017-18 की गवर्नमेंट नॉमिनी BAMS, BHAMS BNYS हाइरिबा तोंगान आयुष की कोर्सिंग असिदा तमनबगिदमक नेट माई पाकलबा कैंडिडेट सिंगदगी एप्लीकेशन फॉर्म कौरी नमथोकलबा फॉर्म जुलाई की तांग 13 कुंथ्रामाथोई फाउबदा लमफेलपात लैबा आयुष की डायरेक्टरेट तगी फंगनी अमदी अकुपा मरोलगिदमक डायरेक्टरेट असिगा तानबा यागनी हाइरी मतंग साइसिदा ब्रेक अमा लौजगे मणिपुर अमदी मालेम की तोंगान बे ई पाउसिंग लोइनना अखोय ब्रेक तगी याम थुना हंजरके इम्पैक्ट न्यूज पु मीटिंग तादु लेबियु मयाम बु अमुका न तराम नोकचरी बुलेटिन असिगी मखा ताबा पाउ मयाम द पिजरी माउ मार्केट कोऑर्डिनेटिंग एसोसिएशन माउ इम्फाल सिंधुना अहानबा ओइना माउ कैथेल नुमित की थौरम पांगथोखरे खोयाथोंग पुखरी अचौबगी मायोकनबदा लैबा नागामपालदा पांगथोखिबा थौरम अदुदा सरुक याकिबा PDA की चेयरमैन टी रोबिंद्रो न फोंदोरखिबदा माउदगी इम्फाल तमना लाक्तुना ललोल इतिक तौरिबा इमा इबेल सिंगी येंगदुना इम्फाल मनुंगदा माउ खक्तगी ओइबा कैथेल अमा सानबा थौरांग लैरे माउ कैथेल सानब वारेप असी चाही असिगी जून की तांग कुंदा चीफ मिनिस्टर की सेक्रेटरीट फमखिबा मिफम अमदा चीफ मिनिस्टर एन बिरेना अयाबा पीखिबगा लोइनना तंगताबा मफम अमदा कैथेल सानब खंगनख्रबनी कैथेल असी सानबगिदमक पार्किंग की खुदोंग चाबा निंगथिना लैगदबा अमसुंग तुंगदा चयेतनबा लाक्लोइदबा चप चाबा मफम अमा मरी लेनबा ऑफिशियल सिंगना यंगशिनबा हौरे माउदगी इम्फाल तमना चटलिबा नेशनल हाईवे नंबर 2 की लंबी की फिबमसु कैथेल फंबी सिंगना पोचै पुथोक पुसिन तौबदा खुदोंग चानबा अथुबा मतमदा सेमजिनबा लेंगाक असिना थौरांग पाइखलकले हाइरी माउगी मियामना इम्फाल तमना लापना लाक्तुना ललोल इतिकी थबक चथबसिना लमदम असिगी कांगलुपसिंगी मरकता लैरिबा नुंसिनबगी मरी अदु हेना चेसिनबा ngमगनी हाइनसु हराउबा फोंदोखी थौरम असिगा मरी लेनना लोंग लीप माउ मार्केट लोंग लीप हिल एंड वैली यूनिटी अमसुंग लोंग लीप मणिपुर हाइबा खोलाउ अमसु मियाम पुन्ना लाउमिनखी ngasiगी थौरम अदुदा PHED मिनिस्टर एलडिको माउ यूनियन इम्फाल की प्रेसिडेंट सानी एलेक्जेंडर माउ काउंसिल की जनरल सेक्रेटरी अथिली माउ मार्केट कोऑर्डिनेटिंग एसोसिएशन की एडवाइजर आइस इबोतोंबी खुमन अमसुंग माउ की कैथेल फंबी इमा इवेंट कयाना सरुक याखी Honorable Simanisi and Birena Magi Tamoya Magi Prajasingi Tamoy the White about Pen of Pound by Yade Akoi Matam Sang Elena Pako Ichina Amagumbani Adana Makogi Market Chelese Tang Taba Mong Marina Mamada Sanaba Haidana Chunki Hoki Pachuni Kanda Akoi Simis Secretary of Staff Akoyam Civil Pulaga Akoi मार्केट असी मफम जाफम द सानबा कोइना ओरे लोकरबनी हाना इंजेक्टिंग ड्रग यूजर ओइरंबा अदुगा हौजिकना केयर फाउंडेशन हाइरिबा NGO असिदा ओरल सब्स्टिट्यूशन थेरापी चथरिबा वॉलंटियर कुंथ्रा रोमना ngasi कोनुंग ममांग कैथेल अमदी मसिगी अकोइबदा लैबा मफम सिंग सेंगदोखरे हाइरिबा लमतु सेंगबा असिदा केयर फाउंडेशन अमदी कोनुंग ममांग मार्केट बोर्डना सु मतेंग पांखी थौरम अदुदा हौजी OST चथरिबा पाउनम बोबोना फोंदोरकपदा केयर फाउंडेशन की प्रोग्राम सिंग याउरुबदगी मखोइना चारंबा निसा थादोकलगा मेन स्ट्रीम दा चंगलक्तुना सोसाइटी की करिगुंबा खरा तौनिंगबा फाउरकपदगी असिगुंबा थौरम असि पाइखलकपनी कनागुंबा निसा चाबा मियोय अमा थेंगनबा मतमदा मियामना मियोय अदुबु सोशल मीडिया दा फोटो न चिंगबा नमलगा थागतुना खोंगोइनबगी महुता NGO सिंगना निसा चाबा सिंगबु मेन स्ट्रीम दा पुरकनबा पाइखलिबा प्रोजेक्ट अमदी मफम सिंगदा पुखतपिरकनबसु अपील तौरकली ngasi de koi nisadi laptho care foundation gi makha da koi treatment tor matung da koi ngasai gi nisadi laptho leraga sigumba phawa samaj kya phawa thabak sil ho charak pane kai gino da koi ju moi be ko bunina samaj ki marakta tininge aduna samaj ki marakta tinba hongno gi aham khonthang oina koina care foundation gi mating loraga ngasi gi social service asi pangthok jabani adu tungta matam su mayam na koina service lobo chapa matam da deiba koi gi law enforcement mayam na akoi da apon mo pb gi no koina chapa matam da su kai hani akoi na lawri lo service tu gi kai na mapung phana कानाबदु फंगलोना अदुका हाइजन बोर्डिंग दगी चेन खिबा महिरोय अनि ऑल मणिपुर स्टूडेंट्स यूनियन एमसुना कलहौरे थौबाल डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चनबा खांगाबोक द लैबा विजडम फाउंडेशन स्कूल दा क्लास 9 तमलिबा महिरोय
कुनगमाथोई ngarang ahing nongyaida school asigi boarding dagi makhoi punna haunaraga chenthokibani loinana emsu Thobal district committee na emsu khangabok amadi hairok branch ki member sing amadi mahairoi singi mama mapa singa loinana thiraba tungda ngasi ayu pung 12 aduwaida mahairoi sing adu sikhong sekmai gi chingda leiba water supply scheme gi manakta makhoi punna leiramkhibani Child Welfare Committee Thobal na angang sing adu pautak piraba tungda mama mapa da sinaki amaromda private school gi boarding dagi mahairoi chentorak pagi thaudok kaya tatana thoglakliba asi school bu sendan lambi oina chatharakpa maru oina boarding da piriba facility pizariba chinjak na chingba asina maram Mahiroi singna chentorak pagi maram uheli haina emsu Thobal district committee maikai dagi thamlakli loinana hiramasigi matang da emsu na thijinba horagani haina sukhang halakli Center Amadi NACN IM Anigi ceasefire agreement tagi without territorial integrity haiba wahai sing asi lauthokiba numit Englising ani supna amagi July gi tang kunga taret pu ningsing ba oina lakliba July gi tang kunga tareta akomlup kanglai pakna sinduna integrity protection day pangthokani haina chirol amada khanghalakli numit asida lamdam asigi miyam na saruk yabina ba amadi ban natraga general strike na chingba kaubidana basu appeal tawrakli Lamdam asida sumang kumhai gi lamdam miyam na saknai raba loop ama oiriba Mami Artist Association gi ahanba kumon numit pangthokre thauram gi saruk ama ina association asigi konung mamangda laiba office mamangda miyam da u chara sing lemna yenthoki hairiba u chara sing asi NEC gi secretary Ram Muiva IAS amadi principal chief conservator of forest ke angami IFS na mateng panglakpani numit asigi mapung oiba thauramna Kiam gai haibung makhongda pangthokpani thauram aduda sumang kumhai gi director Narendra Ningomba social scientist Dhanabi Laishram amadi kumhai asiga mari leinaba mioi kaya su saruk yaki thauram gi saruk amo oina hauji naduna leiriba Paumi Ringo amadi actor Kairau Rajenda lupa lising manga su mating pangki thauram aduda loop asigi producer Ningthaujam Nanda Kishore na phongdorakpada hauji malem asida ising nushit ki phibamda ahongba kaya lakle masibu thengnanaba reforestation tauba mathau tabana u charasing asi loop asina yenthokpani saknai raba actor Deni Likmabamna phongdorakpada lamdam asida awa ana kaya ama thokliba asi sumang kumhaida utuna ingtapa aphaba khunai ama Purakna bagi pandamda loop asi same kibani. Climatic change lakpadagi Manipur dasu natural calamity likes flood kumba ising ichaw mayam thoktana ngasidi Manipur dasu mi kya chire asigumba natural calamity kya se thingnabagi damakta aikoina deforestation oraga climatic change se masi ahongba se masi kitang thingba ngamgadra na khanjaraga Mami Artist Association na uchar se miyam di yelaga yum singda uchar amamam thabiyu haiduna aikoina uchar ji yenjaban iramdam asida ngasi miyamna thengnariba tongan ba hiram kaya gi awaz theng kaya masi singasi miyamda aikoina mami ona sandoksaduna miyamda iramdam asida khajitang ingtha tapthaba shanti leiba iramdam ma poroknabagi wakhalonda aikoigi ladol si form tawjabani District Police Commando Thobal amadi kuntra mapan suba AR gi apunba khutpu amana lengang mangjil mamang laikai dangarang numidang thihumbagi thabak chathabada pripak progi mioi ama phagat pangam kre haina PRO Police Department na thadorak pa chirol amada khangalakli faraba mioi adudi irungbam Sanjoy Singh Elias Khoimu chahi kungataruk apokpa laikhidraba irungbam Nimam Singh Lengang mangjil mamang lekai dagini mahaki mathakta Kumbi Police Station da case ama register tauduna thijinba hokre haina chirol asina makhatari Anand Singh Higher Secondary Nongmai Bungi English amaga chamapal marfutara manga marfutara taret ki science amadi arts batch ki alumni singna ichauna awaba tahalaba Imphal West Imphal East amadi Thobal district ki mafam kayada numit nini chupna chana thaknaba potlam sing yenthokre Haukiba July gi tangkun gahumdoida mayang Imphal gi Tera Khunau Community Hall da hangliba relief camp Komla Khong amadi Phubak Chau gi relief camp Laphupa Tera Thobal district ki Elangpokpi gi naknana leiriba Thongjau dagi Komnau Faubada leiriba ichau gi chaitheng fanglaba yumthong chamarom da tengbang gi potlam sing piki Ngarang July gi tangkun gumdoida Imphal East ki Khabaisoi Azamnagar
खोमिदोक अरापति खाबई अपर प्राइमरी मद्रासा खोमिदोक गांधी मेमोरियल प्राइमरी स्कूल खुराई नांदेबम लेकाई अवांग कोनसम लेकाई अमदी मखा थरोइजम लेकाई मनिंगना चिंगबा मफम सिंगदा चाना थकनबा पोलम सिंग मतिंग पांखी Indian Muslim Relief and Charities IMRC USA अमसुंग सहायता ट्रस्ट हैदराबाद अनिगी सेंथंग मखादा मणिपुर मुस्लिम ऑनलाइन फोरम MMOF न सिंधुना ngasi इचाउना सोखलबा मफम सिंग यंगशिन खिबगा लोइनना चाना थकनबा पोलम सिंग अमदी हिदाक लांगथक सिंग यंथोखरे इम्फाल वेस्ट इम्फाल ईस्ट अमसुंग थौबाल डिस्ट्रिक्ट की मफम सिंगदा नुमित निनी चुपना चथगदबा यंगशिनबा अमदी तेंगबांग पीबगी थौरम असि ngasi चथबा हौकिबनी कक्चिंग डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चन्ना लेबा खोइदुम पात अमदी कोमनाउदा लेबा युम कयासु इसिंगना थुमजिन किबना ngasi फाउबा मियोय कयाना अवाबा लेप्तना मायोकनरी इचाव असिना अवाबा मायोकनरबा खुलसिंग असिगी खुंजासिंगदा कक्चिंग बाजार बिजनेस वेलफेयर एसोसिएशन KBBWA ना चाना थकनबा चेंग हवाई कैंडल अमदी हंगाम थाउना चिंगबा तेंगबांग पोलम सिंग मतेंग पांखरे कक्चिंग बाजार बिजनेस वेलफेयर एसोसिएशन ना मतेंग पांखरिबनी थासिगी अंगन बसरुक्ता थोखिबा इसिंग इचाउना अवाबा नंख्रबा वांखैगी मियामदा लेमना लायेंबगी कैम अमा पांगथोखरे कैम असि वांखै कैथेल असांगबिदा लैबा नहारोल सिंथा कांगलुप NSK न सिंधुना NSK कम्युनिटी हॉल दा पांगथोखिबनी ngasi कैम अदुदा आयुष डिपार्टमेंट इम्फाल ईस्ट की डॉक्टर अमसुंग मेडिकल स्टाफ सिंगना सरुक याखी All Manipur Students Union MSU Imphal East District Committee na susinduna nongmagi oiba free medical camp ama uyumpok nongshumda ngasi pangthokre camp asida skin surgery eye medicine amadi angangi oiba ana laying singi khudong chaba si khul adugi khunja chani da phangki amadi MSU ga camp aduda saruk yariba Dr. Singa tanaduna ngamjaba hidak langthaksu yenthoki नोमगी ओइबा फ्री मेडिकल रिलीफ कैंप अमा उरिपोक पोलेम लेकाई अमदी उरिपोक अचोम लेकाई अनिगी ताइनफम द लेबा हेल्प एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन की कॉम्प्लेक्स तंगारंग पांगथोखरे फ्री मेडिकल कैंप अदु उरिपोक असेंबली कंस्टिट्युएंसी की MLA ओइरिबा डिप्यूटी चीफ मिनिस्टर युमनाम जोय कुमार की मीटिंग मखादा गवर्नमेंट ऑफ मणिपुर आयुष मेडिकल रिलीफ कैंप नेशनल हेल्थ मिशन ना पांगथोखिबनी लेमना लायेंग बगी थौरम अदुदा पुन्ना मियोय चामगा मरीफु मुकना लायेंखी लाकदौरीबा जिला परिषद मिखलदा इम्फाल वेस्ट की मनुंगदा लेबा जिला परिषद कंस्टिट्युएंसी की अपुनबा सीट 468 की मनुंगदा SC रिजर्वेशन ओइना नुपी की सीट अहुम यावना पुन्ना सीट मरी ओइगनी SC रिजर्वेशन की ओइना नुपी की सीट 3 यावना पुन्ना सीट 10 मरी ओइगनी हाइना DC इम्फाल वेस्ट ना थादोरकपा चेरोल अमदा खंगहलकली हौखिबा जुलाई की तांग 19 दा हुरालकपा टाटा ट्रक अमा मोइरांग पुलिस स्टेशन ना फगतपा ngамखिबा अदुगी मखा चथरकपोइना हुरानबगी थबक असिदा हकथेंगना चेनबा मियोय अनि जिरिबाम पुलिस ना फगतपा ngamखरे फारबा मियोय सिंग अदुदी टाटा ट्रक असिगी ड्राइवर असमगी हाइलाखंडी डिस्ट्रिक्ट की मोहम्मद मुस्तफा अहमद लस्कर चही 19 अपोकपा अतलफ उद्दीन अमसुंग कसारगी काशिबन विलेज तगी संजीत दास चही 19 अपोकपा L सुनील दास नि केस असिगा मरी लेनना जिरिबाम डिस्ट्रिक्ट की SP ना फोंदोरकपदा संजीत दास हाइरिबा मियोय असिना मोइरांगदगी जेम्स कौबा अमबु कांटेक्ट तौदुना ट्रक असिगी ड्राइवर मोहम्मद मुस्तफागा लोइनना जिरिबामदगी इम्फाल तमना लागदुना गाड़ी असिदा हाबलखिबा सीमेंट यावना गाड़ी अदु योंथोरखिबनी हाइबा खंगबंगमले हाइना फोंदोखी प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की मखादा या स्कूल कंस्टिट्युएंसी की अहानबा तांका की ओइना इमुंग 13 लेमना गैस कनेक्शन पीखरे
constituency asigi MLA TI Satyabrata amadi ward number 18 gi ward member TH Govind gi miche makhada pangthokiba thauram aduda ward number 18 gi LPG connection leitaba yum taraga taruki nupi singda free gas connection gi khudongchaba piki RBD Indian Service na sinduna Brahmapur Nahabam Community Hall da pangthokiba thauram aduga mari lenana yojna asigi matangda awareness program amasu pangthoki Contract Employee Welfare Association na hokiba July gi tang kunma thoidagi chatharakiba thabaklepagi khongjang adu RIMS ki authority ga yanaba purakpadagi handokre hayengdagi hanagum thabak tawba hauragani haina Contract Employees Welfare Association ki cherol amada khangalakli Association asina taliba demand sing lakliba September thafawbagi manungda thabakta onthoklagani haina RIMS authority na thajaba pibadagi khongjang adu handokpani haina cherol asina makhatari Hauzik ngasi nongmagi oiba sanabagi pau Taranipan suba S Birendra Singh Memorial Super Division Football Tournament ta SKYC Awang Sekmai mai pakre ngasi Awang Sekmai da leiba SKYC gi sanabungda sanakiba football tournament asigi taramanga suba league match amada YDO Lamdong Haino Khongnembina Panjil ani aduga BMSC Taubung Khoknasu Panjil ani chanduna match asi draw chatki match asida YDO Lamdong Haino Khongnembi gi sanaroi E Joy Kisana match ki mapanamadi nifunipan suba minute Panjil ani chanki aduga BMSC Taubung Khokki sanaroi ke Jim amasung ti Diren anina match asigi kuntrama thoi amadi Humbudra Nipan Suba minute singda Panjil amamam chanki Chathariba Football League Tournament asigi tarataruk Suba Leagues tana SKYC Awang Sekmai gi sanaroi NG Biswajit na match asigi ahum kuntraga mari amadi nifu +1 Suba minute singda Panjil ahum aduga Oken amasung NG Janice anina match ki marifu amadi marifu +1 Suba minute singda Panjil amamam chanduna Chikal Chazingbu Panjil manga amada maithiba piki Imphal West District Football Association ki meeting makhada chathariba Super Division Football League asida team taret na sarukyari tha asigi kunga tareta tara taret amasung tara nipan suba league match sing sanaragani Poiro Khongjing High School Imphal East amadi CT Higher Secondary School Imphal West anina state level Subroto Mukherjee under 17 girls football tournament ki final da lamba taunaragani Department of Youth Affairs and Sports Manipur na sinduna tha asigi tang kunni thoidagi pangthokpa haukiba football tournament asigi ngasi Ayuk Khumal Lampak Man Stadium da sanakiba tournament asigi ahanba semi final da Poiro Khongjil High School Imphal East ki sanaroi N Priyanka na Panjil ahum Ti Sana Tombina Panjil ani aduga M Promila Wang Luangching Gracie Moirang Them amadi S Dainana Panjil amamam chanduna Sophia English School Thaubalbu yamna Lakchana Panjil Mapan Sinoda Maithiba Piki Chasariba Football Tournament asigi ngasi nungtil sanakiba ani suba final semi final dana CT Higher Secondary School Imphal West ki sanaroi S Linda Komna match asigi extra time da chankiba amatangairaba Panjil aduna Madhumati High School Bishenpur bu Panjil amasinoda maithiba piki Manipur gi tongan ba district tara dagi lakpa team tara na saruk yariba for football tournament asigi final match hayeng sanaragani Maharaj Kumar Ghanendrajit Memorial Super Division Football League Tournament Rao Lairik Yengbam Laikai amadi Sak Yumnam Khunau ani mai pakre ngasi Khetrigau da laiba ABA gi sanabungda tournament asigi sanakiba tarataruk suba league match amada Rao Lairik Yengbam Laikai na UPSA Pukhaubu Panjil ani amada maithiba piki match asida mai pakraba Rao Lairik Yengbam Laikai gi sanaroi Rakesh amasung Khaningam Horam anina match asigi Humbudra humdoi amadi marfu humdoi suba minute singda Panjil amamam chanki Maithi hauraba UPSA Pukhaugi amatangairaba Panjil aduna Ito chana chanki chathariba Super Division Football Tournament asida tarataret suba league tana Sak Yumnam Khunaugi sanaroi
पी केन्ना मैच असिगी कुनमरी सुबा मिनट चनखिबा अमत ngairaba panjil aduna PYA kairangbu panjil amasinoda maithiba piba ngamki Imphal East District Football Association ki meeting makhada tha asigi tara taruk tagi pangthokpa haukiba league tournament asida team taraga mathoina saruk yari hayeng tournament asigi tara nipan amadi tara mapan suba league match sing sanaragani भोपाल अगस्त 15 कुनमाथोई फाउबा पांथोकदबा जूनियर विमेन नेशनल बॉक्सिंग चैंपियनशिप सरुक यानब स्टेट टीम सेमनबगीदमक ट्रायल कम फाइनल सेलेक्शन अमा लाखलिबा जुलाई की तांग 19 खुमल लंपाक बॉक्सिंग एरेनादा अयुकी पुंग 3 ताबा मतमदा पांथोकपा हौगनी हाइना मणिपुर एमेच्योर बॉक्सिंग एसोसिएशन चेरोल अमदा खंगलकली इंग्लिशिंग अनि सुपना अमदगी इंग्लिशिंग अनि सुपना अनि फाउबगी मनुंगदा पोकपा सानरोइसिंगना ट्रायल कम फाइनल सेलेक्शन असिदा सरुक याबा यारगनी अमसुंग पोकपगी सखंगचे आधार कार्ड एक्चुअल रीडिंग कार्ड अमसुंग पासपोर्ट न चिंगबा डॉक्यूमेंट सिंग असि ट्रायल लाकपदा लोइना रकदबनी हाइना चेरोल असिना मखातारी हुमफुनिथोई सुबा स्टेट बैडमिंटन चैंपियनशिप की ngasi मणिपुर बैडमिंटन एसोसिएशन की मीटिंग मखादा डीएम कॉलेज कैंपस ता लेबा एमबीए की इंडोर स्टेडियम दा सानाखिबा मेंस डबल्स की सेमीफाइनल मैच अमदा ख्वाइराकपा मंजित अमदी कोंथौजम दिंकू अनिना किशन अमसुंग मोमो अनिबु पॉइंट कुनमाथोई तरा अमसुंग कुनमाथोई तरा तरुकता माइथिबा पीकी डबल मिक्स डबल की मैच अमदा एस आई सुंदर अमसुंग एंजेलिना अंगोम अनिना आरके सिनिर अमदी आरके मेरेंदा अनिबु पॉइंट कुनमाथोई तरा तरुक तराहुमदोई कुनमाथोई अमसुंग कुनमाथोई तराहुमदोइदा माइथिबा पीकी अंडर 19 बॉय सिंगल दा पुंशिबा येंखोमना एम निकीबु पॉइंट कुनमाथोई तरागा तरेत अमदी कुनमाथोई तरागा निथोइदा माइथिबा पीबा ngamki मैन सिंगल की मैच अमदा एल युनिल कुमारना एस जोइती चंद्रबु पॉइंट कुनमाथोई तरेत मापन कुनमाथोई अमसुंग कुनमाथोई तरागा मंगादा माइथिबा पीकी चैंपियनशिप असिगी तोंगान तोंगान मसाना तरागा माथोइदा बैडमिंटन नुपा अमसुंग नुपी सानरोई चनीगा हुम्फु तरुक न सरुक यारी चैंपियनशिप असिगी हयेंग नुंथिल लोइसिनबगी थौरम पांथोकलगनी लेजेंडरी मिस्टर माइपाक अमसुंग डॉक्टर ngangbam मैतई फर्स्ट नेशनल लेवल नेचुरल बॉडी बिल्डिंग चैंपियनशिप 2017 की ऑर्गेनाइजिंग कमिटी की चेरोल अमदा चैंपियनशिप असी लाखलिबा जुलाई की तांकुन गतरेता सेंट्रल एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी इरोइसेंबगी ऑडिटोरियम दा पांथोकलगनी चैंपियनशिप असिदा सरुक यागदबा सानरोई सिंगना हयेंग तांकुन गतरुक की नुंथिल पुंग अनीगा मिनिट 19 ताबा मतमदा सगोलबम मोइरांग हनुबा यूथ डेवलपमेंट क्लब ता लाकपीदुना मिंग पिखत पिनबा खंगलकली नेपाल की काठमांडूदा पांथोकपा एशियन यूथ एंड जूनियर वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप ता इंडिया की वेट लिफ्टर कोनसम और मिलाना गोल्ड मेडल अमा लौख्रे मणिपुर की कोनसम और मिलाना वेट निफुग मरी की कैटेगरी दा पुन्ना केजी 140 थांगतुना गोल्ड मेडल असी लौखिबनी हाइना इंडियन वेट लिफ्टिंग फेडरेशन खंगलकली हॉकी इंडिया की पैनल मेंबर की रिकमेंडेशन मतुंगिना मणिपुर हॉकी बु चलिबा चाही इंग्लिशिंग अनि तरा तरेत की बेस्ट स्टेट मेंबर की मिंगथोल पिरखले वफम असी न्यू दिल्ली दा पांथोखिबा तरेलक सुबा हॉकी इंडिया की एनुअल कांग्रेस दा लाउथोखिबनी हाइरिबे अवार्ड असी था असिगी अरोइबा सरुकता हॉकी इंडिया ना मणिपुर हॉकी दा खुसिनरकलगनी हाइना मणिपुर हॉकी ना चेरोल अमदा खंगलकली वांगोई केंद्र कांगखुट ए तरुक सुबा लेट लोंगजम कुबेर सिंह मेमोरियल लीड कम नॉकआउट ओपन कांग टूर्नामेंट की सेमीफाइनल चंखरे लाइनिंग थौ सनामही कांग एसोसिएशन वांगोई की मीटिंग मखादा वांगोई दा लेबा लोंगजम लेकाई कम्युनिटी हॉल दा चथरिबा कांग टूर्नामेंट असिगी ngasi सानाखिबा अहुम सुबा क्वार्टर फाइनल की मैच अमदा वांगोई केंद्र कांगखुट ए ना वांगोई केंद्र कांगखुट बी बु पांजिल 15 मरीदा माइथिबा पीबा ngamki इम्फाल ईस्ट की DFOL जॉय कुमारना महाकी अपोपगी मिंगदा कचबा कांग टूर्नामेंट असिदा मणिपुर की तोंगान तोंगानबा केंद्र सिंगदगी लाकपा कांगखुट 13 सरुक यारी चथरिबा कांग टूर्नामेंट असिगी हयेंग मरी सुबा क्वार्टर फाइनल दा ओइनाम केंद्र कांगखुट अमदी कैसामथोंग केंद्र कांगखुट अनिना लंबा तौनरगनी
अरोबदा बुलेटिन असगी हेडलाइंस अमोहन मियाम दा थमजेगे मसागी चाही हुंबुद्रागा माथोई सुरबा रामनाथ कोविंद लेबाक असगी तरामरी सुबा प्रेसिडेंट ओइना चीफ जस्टिस JS खेहारना वाशक लौख्रे मणिपुर लेरिबा डॉक्टर की अवाटपा मेंसिनबा डॉक्टर चहुम अथुबा मतमदा लौरगनी हाइना हेल्थ मिनिस्टर जयंत कुमार फोंदोखरे येलहोमी सिंगदा कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन पीगदबनी हाइबा डिमांडा महिरोय कयाना ह्यूमन चेन सेमदुना खोंजन चंगसिनख्रे नेंगनेंगा खोंसाई मिहा की मतंगदा कस्टमरी लो की मखादा खोंसाई इनपी तांखुल टेंगनोपलना KNA गा यानबा पुरखरे